Nyob zoo cov me phooj ywg, tsob no yog kuv tus txiv wb tsob niam kaj ntxwv na. Xyoo no mas txi ncw ncw kawg. Ob peb hnub no ces twb siav siav daj daj li no li lawm na. Koj muab de mus txog koj muab phais kiag mas no mas qab qab zib kawg li, koj de kiag ntawm tsob ntoo li no noj mas thiaj qab na. Koj mus yuav tom taj laj ces lawv twb de ntev ntev los lawm ces tsis qab lawm na yom. Ua cas nej sawv daws nyob deb luaj li lauj? Yog nej nyob ze nej pab wb noj thiab, txi ncw ncw kawg li noj tsis tag li ces noj thaum tshiab tshiab xwb thiaj qab, lwm hnub ces tsis qab lawm. Es nej nyob deb deb nej tsis tau nrog wb noj cov me phooj ywg. Wb twb cog tau 20 xyoo no los tseem txi txi kawg nkaus li thiab hos. Tej lub niag loj loj kawg li thiab tiag.